Fáilte chuig an seminar gréasáinsa a thug an léargas ar Aistrithe ó thaobh na dísmothirí de. Tha na léargas sa bunaithe ar chintí chun deachlaachtas a chur chun cinn sna cigeachtaí ar oideachais luamhlíonta sna suíomhanna, lua-amhlaime agus cuairim, agus le fianais taide curtha san áireamh freisin. Tha an seminar gréasáinsa á chur i láthair againn, chun cuid de na cleachtais Aistrithe thar-bhatha a bhreathnaíomar i suíomhanna, lua-amhlaime agus cuairim inar glár cigeachta a roinnt. Cuirg sé sin rainn cóirle ar fáil faoin gaoth ar féidir le tacú le do leanamh agus éanú ag dul trí Aistrithe ina thaobh, lua-amhlaime agus cuairim. Mar sin, cad a tháinig gceist againn nuair a úsáidimid an focail Aistrithe. Ní bhíonn i gceist i bhformhór na Aistrithe ach aithrithe beaga, ar a bhfuil á dhéanamh againn agus ar an áit ina bhuilimid. Bíonn mórán Aistrithe ar siúl againn gach lá, ag dul chuig an obair, ag dul chuig cruinniú, ag ghlacadh sos caifé, ag dul ag sipadóireacht, ag dul ar cuairt chuig cara, nó chuig duine muintere agus mar sin de. Uaireanta is athrú ar a bhfuil á dhéanamh againn a bhíonn i gceist. Uaireanta eile, athrú áite a bhíonn, agus áitina eile bíonn an dá cheann i gceist. Cad iad na Aistrithe atá déanta agat féin agus ag dul leanamh hena féin inniuh. Comála sin, bíonn Aistrithe níos mó á dhéanamh againn de réir mar a glúisimid tríd an saoil. Is mór aistriú dóing tosnú ar an oideachas luamhlíonta, tosnú sa bhanscoil, i machtón mala, nó tosnú i bos nua. De gnách, bíonn smacht againn mar dhaoine fásta ar na Aistrithe beaga iomadúla, léithúla sin agus ar arbhór na Aistrithe móra. I gás leanaí óga áfach, is tíine eile a dhéanann mórán de na cinntií i le Aistrithe dóibh. Banan an taistriú leis an athrú agus le dul i dtaithí a rudaí a bheith aithrithe. Tá is againn nach nonan in éachar na bailí a bhreagraíonn leanaí óga don athrú agus de Aistrithe. Féachamid sa seminar gréasáinsa ar cuid de na Aistrithe oideachais a dhéanann leanaí óga agus pléithimid roinnt bailí inar féidir leatsa mar thuismitheoir cúnamh a thabhairt de do leanamh dul in nglaic leis na Aistrithe sin ar bhealach atá dearfach agus tanmhach. Tug an Aistrithe deisina luachmhara do do leanamh forbairt agus foghlaim a dhéanamh go sicólaíoch agus go sóisialta. Is é aistear an creat curriculum náisiúnta do leanaí ó thagann siad ar an saoil nó go mbíonn siad 6 bliana d'aois in éiring. Tá sé mar aim ag ceann de na sprochanna foláine in aistear go rachaidh leanaí in nglaic go maith le Aistrithe agus le hathruithe. Scill saoil a thar a bheith táachta go sé foghlaim conas tú féin a chur ina rúnt de Aistrithe agus don athrú. Is taithí uthúil an taithí a bheith ag gach éon leanamh ar Aistrithe. Bíonn teancair ag tréithe agus meonta pásanta, cúlra teaghlaigh agus cultúr, agus an taithí a bhíonn ag an leanamh ar Aistrithe rivesan ar threagart leanaí de Aistrithe. Tá aithne agat ar dá leanamh, chuaigh tú trí mhórán Aistrithe le do leanamh agus is tóchaí go bhfuil tuiscint agat ar an mbealach a bhreagraíonn do leanamh do mhór Aistrithe agus de Aistrithe bheaga de gnách. Ní chuireann an tatharú as in éachar do roinnt leanaí agus déadach níos mú deachreachtaí a bheith ag leanaí eile iad féin a chur ina rúnt don athrú. Tá do chuid eolais ar an mbealach a bhreagraíonn do leanamh féin de Aistrithe thar a bheith táchtach maidir le tacú le Aistrithe dearfacha oideachais. Is féidir le cópháirtíocht idir an baile agus an suíomh tacú go mór le Aistrithe dearfacha. Tugamid faoi deara inar gcuid ibre mar cigearí luamhlíonta
Go bhéidir an taithí a bhí ina glenní ar Aistrithe a bheith dearfach agus áthasach nuair i bríonn cleachtóirí luamhlíonta i gcóir le thuismitheoirí chun Aistrithe i dteachas leanaí a éascú ar bhealach a tuiscineach, freagrúil agus cineálta. Mar achamra, is éard a hás an aistriú ná an próiséis a bhanan le glúiseacht ó chúinse a bháin go chúinse eile. Tugtar tacaíoch gníomhach de Herbert bhuachánach agus de eolam leanaí má chuirtar an tamar fáil dóibh chun iad féin a iarúnú agus má thugtar cúnamh dóibh chun tuiscint áil ar Aistrithe. Féach míid anois ar an gaí ar féidir leatsa i gcóir le cleachtóir luamhlíonta dá linmh pleanáil i gcóir a chuid Aistrithe i dteachas. Si an céad aistriú a ní roimid ná an taistriú a dhéanaan leanamh nuair a théann sé nó sí chuig an suíomh lua eolama agus cuairim don céadúir. Tá sé luaite i cigrí go bhfuil móna éifeachtacha i bhaim i mórán suíomhanna chun eolas agus nósanna imeachta ginearálta a chur in úl de thuismitheoirí. Déiteach sé bheith úsáideach nasca leis an suíomh lua eolama agus cuairim le riamhphost nó gléach go cháin sulla neistríonn do leanamh, agus a íre orthú roinnt eolas freachtaiciúil a sholáthar faoin gnáthimh ionis go bhféideach do leanamh dul i dtaithí ar na nithe a bheith roimhe nó rimpaí sulla nenach sé nó sí a chéad mhuar aistriú. Caróigh sé seo leat agus le do leanamh teachtar an eolas faoi cad a bheidh sé nó sí ag súil leis sulla néintear an mhuar Aistrithe sa. Is minic a thug an cigarí faoi deara go mbíonn lámhleabhar bhrátha do thuismitheoirí nó bilóga eolas le greengraf ag mórán suíomhanna, agus go dacóigh siad son le córáite idir tú féin agus do leanamh maidir leis an aistriú a bhanan le socrú isteach sa suíomh. Déiteach achfaníonn chun odson de leanamh a spreaga chun a chud mothacáin maidir leis na heistre a thá chun tarlú a roinnt agus a smaointe agus a ceistena a chur in úl. Faoi mar a luach rivasa is mór aistriú é sa a déiteach mothacáin idir scetamíní agus imní a spreaga. Dá bhrí sin, chuirtar tuile tacaíochta ar fáil don aistriú chuig an suíomh lua eolama agus cuairim má chuireann tú áit cheolaí sábháilte ar fáil do leanamh inar féidir leis nó léithí a chud imní nó go dainn a chud díogairse a léirú. Tá cófar le leanúnachas na nespéiris má dhéantar eolas faoi do leanamh a roinnt leis an suíomh lua eolama agus cuairim. Tá sé luaite ag cigarí go ndeanann cleachtóirí i suíomhanna lua eolama agus cuairim a thóir ard caighdeáin eolas faoi bhail tailig an leanamh agus na nithe a thaithníonn agus nach daithníonn leo hafat chun espéiris ónta a chur ar fáil do na leanaí agus iad ag socrú isteach. I mórán suíomhanna lua eolama agus cuairim, íirtear ar thuismitheoirí greengrafton teaghlach a láthair nó íirtear orthú páirt a chhlacha in gníomhaíochtaí éagsúla sa suíomh. Má thasaíonn tú íirteas den cineál son, chuirg tú féinúlacht agus muinteras leis an suíomh chun cían i do leanamh. Beidh sé sin mar chúnamh bhreise don leanamh chun go chófar teacht an íorintí le ling phróiséis an Aistrithe. Is féidir le cuid de na stratéise a úsáidtear chun taú le leanaí a tháinig tosnú i suíomh don céadúir a úsáid comá chun taú le leanaí a tháinig fille ar a suíomh lua eolama agus cuairim. Luain cigarí go maineann mórán suíomhanna úsáid anamha as na meán thóisialta agus as teachtarachtaí electrónacha chun cumarsáid a dhéanamh le tuismitheoirí. Más féidir, déan teagmháil leis an suíomh lua eolama agus cuairim chun na plananna a tháinig bhaim de ile do linmh ar an suíomh a cin tú. Chuirg sé sin eolas a thaa úsáideach agus riachtanach ar fáil dot féin agus do leanamh agus olbhóigh sé sibh don aistriú ar ais chuig an suíomh. Nuair a hátar ag fille ar an suíomh, tá sé tácht go ndéon fá eolas a thaa carm le dáta faoi do leanamh a láthair don phríomhghuine anamnathe. Tá mórán miana a methe hart agus tá athrú tagtha ar riachtanas fáilime ar le,
ábhar spéise agus espéras do linmh. Má rainan tú an tólas sin, beidh príomh gcuine ainmnithe an linmh in ann aithre a dhéanamh ar an seomra, nó espéras chuí a phleanáil a thásóigh na riachtanas ar le atá ag do leanamh. Bealach tarbhach eile chun tacú le fille do linmh ar an siomh lua eolama agus cuairm is labhairt le do leanamh faoin na choncais atá aige nó aice ag fille ar an siomh. An bhfuil imní nó iarthaí, an méid sé nó sí ag fille ar an seomra céanna leis na cleachtóirí lua bhlianta agus na cóirde céanna nó chuig seomra nua. Conas a bheidh sé. Tá sé táchtach feim a bhaint as gach deis chun ólas sa léir a roinnt le do leanamh faoi éon phróiseas nua a bheith i bhaim nuair uilig sé nó sí ar a siomh. Is féidir an taistriú chuig an bhunscoil bhuthúcánach idir scetamíní agus nerfís a spreaga. Tá anna cuid leabhar, físeán agus achmhaní ar lína ar fáil chun taithí a thabhairt do do leanamh maidir leis an aistriú chuig an scoil. Trí úsáid a bhaint as na hachmhaní sin, déad fá córá bheith agat le do leanamh agus na choncais atá aige nó aice i le na scoile a aimsiú. Cuirfidh córáite sebhra den cineál sin tacaíocht bhreise ar fáil dá tuairimí féin a bhún lú, folklór nua a Herbert, agus féin a chur in úl maidir leis an taistriú go dtí an bhunscoil. Má spreagtar an sprí agus má thachítar leis sa bhaile, chudítar leis an leanamh ag dul in nglaic leis an tuiscint agus leis na mothúcáin atá aige nó aice maidir le dul ar scoil. Bealach mac chun tacú le sin sé ról immert, mar go bhféidir leanaí tainmh a bhaint as ról mar bhúntóir agus mar leanamh a idirbheartú. Agus do leanamh ag dridim leis na léitheanta deireadh aige cé sa lua ideachas, déon deireadh na bliana réamhscoile a ceiliúradh le do leanamh. Tug an cigarí faoi deire go minic go mbíonn imachtaí ag deireadh na bliana ag mórán siomhanna, ina measc léitheanta spórt, agus bronna tastas, agus tugtar cuireadh de hismóirí chuig na himachtaí sin. Is imachtaí iad a thacóigh leis an gallúra ag deireadh na bliana agus a thabharigh espéras réamhscoile do linmh concríthe. Tá anna tharbh ag bantló. Nuair nach dar líon na himachtaí seo, bheith fá in ann ceiliúra a dhéanamh ar deireadh espéras réamhscoile do linmh sa bhaile. Déad fá ról a thabhairt do leanamh chun a bheith páirteach san olbhacháin don scoil, tríhéis a thabhairt dóibh a mála scoile, a mosca leoin agus a mosca pionsalí féin aránnú. Nuair a bhaithíonn an leanamh go bhfuil smacht aige nó aice ar espéras agus go bhfuil sé nó sí páirteach an tú, tugann méadú ar an tachtaníir atá ann nó intí, agus cudóigh sé sin leo chun dul in nglaic leis na hara atá amach rompú. Fuair cigarí amach go bhfuil siomhanna lua eolam agus cuairim ar ard caighdeáin ag comhaidbriú le bonscoileanna chun tuilleadh feabhas a chur ar an espéras aithrithe do galtaí. Déideach sé gur iarra orthu a bheith páirteach i ggóráint eolais maidir le foghlaim do linmh, agus feidhm á bant agat as an template tuairiscithe mo scéal. Déideach múntóir na níonán bheoga úsáid a bhaint as an tólas luachmhar sa chun an tacaíocht is fearr a chur ar fáil do do leanamh agus ag aistriú chuig an scoil. Féidir an nasc chuig an template a fháil i sleamhná na nachmhaní úsáideacha a thagann i níoag sa. Tá tuile eolais agus roinnt áiseanna ar fáil ansa a bheidh mar thachadais agus do leanamh agus ag dul tríd na haistrithe sa chóras i dachais. Agus an seminar gréasán sa ag dridim concríthe bhálinn buíochas a gháil leat as aisteach leis. Thásúlagainn gur chuir sé cóirla cabhrach ar fáil. Má thá tuairimí, smaointe nó moltaí agat, ban úsáid as an seola riamhphoist atá léirithe chun do cuid tuairimí a sheoladh cuaing.